Mwanki jwa siasa cia Meru ni jwonekete kwongerwa nku kiri kiatho kiria gigukari nteere cia Nchiru ngarune ya akuru ba Njuri Ncheke. Kiri kiatho giki kiria mworoto jwakio jukari kwanda miti, MCAs ba Meru baria bokari ku na namba inene mono ni batharimiri ni akuru ba Njuri Ncheke gwita na mbere na rwaria rwao rwa kweberia utongeriene gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Njuri nicokete yatharimira munini wa gavana Mutuma M'Ethingia na kumwitikiria kujukia muthigu jwa utongeria bwa Meru, nawe CS Mithika Linturi akitharimirwa kirauni gia gutuika laing'u na mwaria wa Meru. Muthuri Muriuki na akurikithia. Ni mucemanio juria jukuthithikite ikaro biria bia Njuri Ncheke aja ndene Ncheru, aria akuru ba Njuri Ncheke kuuma kaunti ya Meru bakinyite aja, amwe na atongeria ndene ya kaunti ya Meru, batongeretwe minista Mithika Linturi, abunge ndene ya kaunti ya Meru, ni amwe na MCA. Na aja nandi bonekana bakeja na mwerekera aria kaunti ya Meru itirite. Mantu jaria twakurukia narua, ija gwita Meru ukombone. Ija gwita Meru ii, tontu buu bwira mucii tumenye uu. Ba mbere ni MCA bakiigua bo bagaita kathangu uthiu na gutigira ngavana wa Meru Kawira Mwangaza akwithirwa akieberua itine. Akwithira rwari igwitikaniria na batwi mbunge ya Meru County Assembly ati mwekuru muthuku kathirakia nyumba yawe. Indi mwekuru mwega akacokanairia mbi njekie. Mwekuru akathukia nja atikenga wa lui. Tiguo Njuri Ncheke ikuuga? Kanakua, kana tiguo? Nindi uu akuremwa i ngugi. Ankwenda kuuga twi mbunge ya Meru, batu tukaria na sauti imwe, na tutongeretwe i munene wetu witwa Mithika Linturi. Bwana Yesu asifiwe. Niuntu inya ng'ombe itita kunyua ruji iti nai. Kwou kenda Meru ita mbere, aana betu baria tukuthomithia bakara bwega, i lazima Meru igite atia? Igwatanire. Gwata mwanki tukuribira, tukugeria kworia mwanki, mwaka ukuthira tukioragia mwanki. Munda ijwa aumire iria, tutita kurima munda juria bwatunenkere jwa Meru turima, twikara tukioragia nyomba mwanki aja nja. Ai turiuga turenda nari tutharie nyomba iji, twake nyomba ya iiga. Na nyomba ya iiga ni iria iritwa Mutuma M'Ethingia. Indi batwi thina iria i Meru nio tukwenda kurita, na tuyite rua ri, utwigiriria mata, kenda twita ndwene ya kurita Meru thinene kuuma ntuku ya Jumaine kana Jumatano kiumia giki twitite. Ndene ya Meru, batu twi County Assembly ya Meru itwitithitie itaru, na babwi bababa betu buri itarune ki? Na tukiaga kwithira tukoona nuu autuma itaru giki kienda kwaruka, ka bwatwitikiria tumurite kuo? Na tukuuga tutireka Meru yura. Na waziri etu itukuuga naewe heshima. Waziri Linturi niwe munene etu. Na twaromba ruari, twambiria safari twitite kwambiriria kiumia ki twitite. Akuru betu butugwatie. Nandi batu itukwijite akenda narua tuburie kiuria. Tuburia babwi buri akuru ba Njuri ya Meru. Ibugwitikiria tuthirie kiriro kiria kiri Meru? Ibugwitikaniria na mbunge iji kenda Meru yona thiri no mwanka Kawira ete? Nandi kethira bugutwa rutha, batu uti ogani ingi nene ndene ya Meru iji nkuruki ya Njuri Ncheke iria tumba kuuria rutha. Untu baria bugwati mbaru ni abunge bonthe ndene ya kaunti ya Meru. Ankwenda kwibwaga mono nontu bwa MCAs, na bwa MCAs bwaunia muntu uu rui, bwamuunia rui. Auna thana, auna kavita, mporonto aburi, Mheshimiwa Kili athane, amunie Nkubu, Mheshimiwa Mutunga athane, amunie Igoji, Mheshimiwa chairman wetu athane, amunie Mwea, Kirema athane, amunie wangi, Raimu athane, amunie wangi, Mheshimiwa wetu uria bukwona TJ athane, ntane iria bukwona iria emana, emana. Ibukwona emana athane ka, aringe nkunyu, anune nthika, nani mporonto abo mucia nkunyu kara, ng'a, sendeti, pa, kathuri, wui! Batwi twi ma MP ba Meru yonthe na turi a narua, itugwatanirite turita ngugi na tukuria South Imenti na Meru yonthe ite na mbere. Ngwatieni kwina, iu, iu, cio maragara, inu waugaga ii. Iu, iu, cio maragara, inu waugaga ii. Iu, iu, kinyoka mama, imwe ya kwambatwa ii ni king'ang'i. Maana tunasema MCAs wafanye kazi yao. Yule kiongozi ambaye hataki tufanye kazi tukiwa kitu kimoja ili serikali ama ili Meru iweze kusimama, aondolewe. Huyu kijana wetu wa Ntwethingia aweze kuchukua hiyo kazi na aweze kutupeleka mbele. Na bwije baatwi twagwatana tukishikana pamoja, hata serikali itakuja na mali yetu. Sisi tulichangia serikali ya William Samoei Ruto kura 400,000, na tukawa number 4 katika Kenya yote. Sasa, huyu gavana, instead of us going tuseme turudishiwe guoko kwa kufanya hii, ni kupigana na wabunge wa county. Kwa hivyo leo mmetoa kauli, lazima tuondoe aibu katika wapi? Katika Meru. Na tunashukuru nyinyi. Na ingwitikia uti mukuru wa Njuri umba ucoka njira ya ringi kurombanira na ara rutere rwa rungi. Itukugwata MCA njara hapa kwa hapa na hatuachani nao. Na aba twitaji twaba support 100%. Nontu no mwanka Meru itetheke na ititetheka bila MCA. Toithinkia, ukipatiwa nafasi, tafadhali usikuwe kichwa kubwa. Sawa sawa? Unajua mambo itafanyika na tuna hakika Christmas mambo itakuwa mzuri. Amwe bubu, ngavana wa tene Kiraitu Murungi ethwa agita munini wa ngavana Mutuma Ntwethinkia, na kuuga ethwa akitharimwa ni Njuri, nontu au gwitiritwe na kuonekana no kethwa agituika ngavana. Na kwa sababu mimi nikiangalia, naona yeye atakuwa ngavana wa Meru. Atakuwa ngavana wa Meru huyu. Ii, nandi gitije na mutharime, atigaturuke njirene, atirakinya ariku. Na mbere ya Njuri Ncheke ya Meru, ugwe uti mwana kairi, wi tegemeo ya Meru. Bikira iratu biiri, kia mbogo na kia ng'ombe, karibaini nthi ya Rwanda. Mbikira iratu, kiama kia ng'ombe, karibaini nthi. Ugite Rwanda, wina iratu biiri, kia ucenjania kiu kiathira ugekira kingi. Tontu buu, twina maono. Na tutethie utuite aibune. Kana tukithikira kirira kia akuru ba Njuri Ncheke na our seniors, akuru ba Mithika Linturi na ba Kiraitu Murungi, na uuni ndi deputy governor wa Meru, au nio ngakinyira, ntiuma mwitone juu, ni kuthikira kirira kia akuru na kuthikira kirira kia atongeria baria Mwathani aete kaanya ndene ya Meru. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.